Jodi no nini relationship ni borok ni thanio oborok kri hingkhe nang chaya borok no logi o tongoi tongo. Joto relation o he kheba joto borok ni thanio kaisa chaya tongo. O sangsaro kebo 100% perfect kri. Haifana se borok bahai ke jani borok ni relation no kaham ketlango. Actually chini je relation o basic mani rok tonga nango. A basic mani rokni thani kari hingke nang srang kainadi jodi no nini logni relationship o tongnai borokni thani bo oborok kari hingke bo nang joto no phrangri bakha nang phrangmani yaklo phano bini kono improve kari hingke haya kheba bo improve mani sakse thariya hingke nang jaya borokni logi o relationship o tongai tongo joto ni se sikang haya kheba joto ni se nangkhungmani sini relation o understanding haya kheba bujilai mani khorokni borokni opinion juda tongo haya kheba juda ngai mano phiaba bonorok kanai ni opinion no bujina naya je bobini opinion no simi kaham bani chorinai obo hai jodi no ni relation ni borona thani tongoi tonga ke normal relation no understanding krai ni tongnai dai jodi no kani relation tongai tongai bisingo o understanding kari hingke walai mong kok banglai mong belai kheno ungo dei salsa o relation bai thangnai second number hingke adjustment borok rok gobang ma obo haiwan sugo je jeng tabuk tongmani obo haikeno jeng tonglainai tomato obo haikeno tongo haifano ulo hingke saisung tongrubai thango je kubui hamjakna relation o gobang mano adjustment khaina nango tai chikon problem rokno bo bujina nango haya kheba saimana nango gobang ma jaga no siring kheba ma tongo gobang ma samurong ma khayo je jeng khlaina mo sungya phano nang obo wan chuka hingke je ang kisa phano adjust khaya nai obo haya nang adjust khaina se nango nini je relation no nang kaham ketlangna hingke ne adjust khaina nangnai nang je nini relation no adjustment khlai tongphano phiaba self respect jora phaya tongkhana janai hingka yobono je nini logini foro kisa phano adjust khaina naya hingke nini kokno thaisa phano naya hingke ang je jaga tongo abono thik ne wanchago tongkha hingke tei bo nang kok saman kono phanang jaya bo tei bo se attitude bari jaga tongoi tongkai a jora phano nang bono bujok de nang bujogo sudo bo ya hingke nang bini bagai ase kaham kok sawi phano se boni ni kok naya hingke dang o relationship ase kolok ma thangai manla number 3 hingga obo hai jen jora manmani haya kheba nang emotional flow support khaijaboni nini relation ni borok nono gobang ma somoi romoi kisa phano jora relia dai nang a jora phano nini jelo ni borok ni emotional support mania jefro nang bini emotional support nangai tongfro oba hai jora jodino normal relation sokoi ga hangke normal je relation belai khena kamjor ngai tongnai nang jora belai khena bakhapai thangai tai nang jora hangke belai khena makapnai jora tongsanai nang oba hai borok rokno bujiri rena nango haya kheba nang bobe haksalai tongna nango tamoni bagai hingke janini relation borok non a jora ono kun dina phana kaham khlaigla depression o simi khiklaina rango tabuk hingke bisas khlaijak mani jodi no ni relation ni borok non hamya wansoi tongka hingke bobo hai hamya hingke nang o buri bai chat khaina nang o buri malaina obo hairok jodi no nei tongka hingke nang ni dol rokoi phana kok sai tongfro kol khai waiting man kha hingke nono je support sanai obo kaisa toxic relationship ni gdaljak nono phunuk mani se jodi no nang kono dina phana se nang hamya samang se khlaya hai phana se ni je relation borok nono jodi no obo hai khai tongka hingke nang chaya borok relation tongoi tongo obo hai borok chini langma nanani suru se sono kosto khlairo
obo ha hingi thango je sung phatro bajawi chini hamano na hana phana sung na hari maya obo ha yoklai thango avoni pore ang kaisa kongno sanamo sungo nini live o nang kono dina phano bewafa borok bai nang ta gadalni abobo nini nang bai abobo kono dina phano nini ngai mangla nono je waisa dukar nai borok bode waisa no dukar no nai nang bono je sak phano nakati nang bono je sak phano bakha kaham bai wansoki bono no de waisa dukar no nai avoni bagine sawo nang bono bogoi phano kono dina phano nang bono ta nakardi nang bono ekbar nakar kai next time o nini bakha pora baisuko thangnai tabok hingke hamjakma o hamjakma no karei kono dina phano khorok nei relation of hai manya sini je hamjakma wngkha kaisa petrol haise sini relation hingkai kaisa gari kahai sini je gari petrol korei hingke bathagai thangma hai sini relation bo obahai no je chini relation o hamjakma korei hingke o relation bo bathagai thangnai phiaba hamjakma bai simi sini je hamjakma ni o halok choloi thangai mania je thasing buskango samani aborok jotono tongna nango jodi nini relation o thasing bo je poilao samani aborok korei hingke je sak phano kobi hamjadi nini relation le salja bai na thangnai hingkai tinini jorati asukno jajake like share te comment tei ani channel tawphana subscribe khairok tongke subscribe khaini tapok di nasing tong di next video haino hai phaifinai katal video bye